Sister Shayna, mi have something fi tell yuh, yuh know. But him handbrake never did a work. No. I nuh drop, mi drop asleep. Yeah, mi go lie down and sleep. Di brake nuh hold. Right. Look trouble! Seh rat. Mi seh rat a give mi a big fight. Fucking malfunction. Look yah, man, yuh brake never did a press. Wi deh a movie shooting, but today wi lazy. Watch ya. Latto mek sure seh him buy one whole heap a sitten fi eat, just true him nuh waan sleep. But him drop asleep already, yuh know, and wake. No, I nuh drop, mi drop asleep. Yeah, mi go lie down and sleep. So different from mi a travel and drop asleep. Mi go lie down and sleep. So him wake up now, him go inna di supermarket up deh so, and him buy one whole heap a foolishness. This. Him eat half some already. Mi deh yah deh watch him, yuh know. Yuh know when time rat deh go inna bag, a so him round deh deh rockle. Wicked. Yuh see, yuh know, him deh eat like him parrot. So true him nuh waan sleep, him a eat. But mi promise unu, yuh know, mi promise unu seh, unu go see him drop asleep. Sometime or di other, mi go show unu. No, but memba seh if unu a eat and yuh belly full, yuh haffi drop asleep. And yuh a excuse yuh deh find out. Oh God. People, when time unu eat and unu belly full, wah unu nuh turn on di fan and go drop asleep? Go find sitten do, man. Go find sitten do. Lazy. Fi wake up back a likkle food weh yuh just eat. Go find sitten do, and then when time unu belly big now, unu seh, oh, yuh know seh mi nuh know mi belly a get so big. No, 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 mi would never get belly get big. Yeah, yuh would never belly get big. Yes, would never. Belly would never get big. Yuh know? Would never. Him seh would never. Mi can't go at all. Him seh belly would never. My belly would never get big because I'm up every day pon di running, moving up and down, keep exercising, so I don't gotta put on no weight. I always gonna stay slim. Yeah, so yuh nyam like white fowl and sleep like white fowl. Yeah, and no matter how mi eat, yuh know, yuh can't show, yuh know. Yuh know seh yuh move like white fowl fi true, yuh eat and sleep. Yuh just eat and sleep. But only thing, I don't go to the bathroom that regularly. One time of day is good. When I rise in the morning and I use it, that's fine for me. Dem a shoot up deh so. A sitten yah bad. But yuh know seh mi have something fi tell yuh. Sister Shayna, mi have something fi tell yuh, yuh know. Oh, yeah. What kind of thing? Some somebody mix up. Mi seh rat. Mi seh rat. Mi seh rat a give mi a big fight. Yuh know wah rat do? Mi seh mi out a shop. Tired come in, yuh know, walk over bush and come in and tired come in, yuh know. When mi look, dem ketch a five pon one likkle bunk bed weh mi put down out a shop. Just in case di criminal a come inna night. And dem nuh know seh nobody did deh, mi did deh. As a soldier. Yeah. Mi hear sitten a chak, chak, chak. Mi go so look, and look up. Mi nuh hear nothing more. Did it again. Mi hear chak, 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 chak. Yuh nuh know wah? Yuh see mi, mi just go so and turn over. Mi nuh bother get up and go so. When mi look, nuh two rat. Yeah. See rat dem pon wah? Mi put one piece a A party dem come. A party night, Latto. Cause mi think a party dem come. No, sir, dem nuh come a party. Dem come like dem when yuh seh party out fi keep and come before. Yuh see mi pon one piece a ply. Two rat mi see turn up. Pon di see rat dem up inna area. Yuh wonder wah a go. If a Macarena. Dem one party dem a keep. Yo, see rat dem yah like, yuh know, get up and a tip up and a look like dem a smell, smell. Like, but nothing nuh inna shop fi nyam. Nothing nuh inna shop fi nyam, yuh know. Okay, yuh empty it out before party. No, man, nothing nuh inna shop fi nyam, man. It come like a two likkle stray away mice. A two mice, yuh know. Yeah, oh, and a rat a mice. Yeah, and a big rat, dem a mice dem. Two likkle one. Mi a wonder if a Macarena dem a do. Mi a seh, mi bumboclaat, wi need fi get some more rat trap and rat poison fi kill out all dem sitten deh. Cause mi nuh want when mi inna mi sleep, dem come nyam up mi foot bottom. Dem wi nyam up, yuh know. Yuh nuh know? Mi see people foot bottom weh rat eat up already, and mi always a seh, oh, rat eat up dem foot bottom. Wah dem do, sleep wid dem foot bottom dirty? But a mice dem still, dem nuh ketch a rat stage yet. Probably if mek dem ketch a rat, dem wi nyam up mi foot. Dem seh if rat blow up on yuh foot bottom, either wi need a rat trap and bite it. Or a glue trap. Some chop. Or some dumpling with some curry chicken back island night fi him. Dumpling. Dumpling, grate it. Mi nah grate a dumpling, yuh know dumpling crutch. Put on one gloves fi mi and grate it and mix up inna some chicken gravy curry. Line up it fi mi, nice him. Latto, yuh know how fi catch parrot? Mm-hmm. How yuh catch parrot? Yuh see, yuh cut di breadfruit tree, catch di stain out a it and cut di gum tree. Catch di stain out a it, put inna one likkle something and boil it out and throw some cooking oil pon him. Cooking oil. Yeah, cooking oil, dem have one oil. Fi dat di purpose deh. Yuh see mi? Yuh throw inna it and mek it and boil and mix out it. And mek it gum. And go put it back pon di tree. And yuh put it pon one piece a, yuh just get one bamboo stick with whole heap a branch. Suppose mi seh to yuh a bare woodpecker mi catch. Probably a dem deh yuh waan catch. See one woodpecker deh pon di tree up a yard. Tall palm tree. Him bore one hole in deh, yuh know. One big neat hole him bore. And go in deh. But dem live. Mm-hmm. If yuh hear mi seh dem go, go brrr. If people dem weh people deh a road weh people seh dem nuh like, like, mi nuh like dem somebody deh. And mi mother seh, yuh cyaan see somebody and seh yuh nuh like dem. Something wrong with yuh. Do it right. Mi mother seh, mi seh, mi nuh like, so mi seh mi nuh like yuh. Mother seh something wrong with mi, yuh know. But we deh so go hold off fi life. And so a man thinketh, so is he. Okay. Just like that, Falan. Just like that. So a man thinketh, so is he. This week, different things a gwaan. Look pon gyal foot back inna seat again. Get up, 6 o'clock in the morning. No man. Bad fi bad. A who put down dem mango ya out ya, Falan? Falan? A who fi dem mango ya? Yeah. No man. Bad to bad to bad. Bad to bad. Too bad, too bad, too bad. We have trust in him. Yes, we do. And we have the hope that he's there for us. Yes, we do. So what exactly do we hope for about Jesus Christ? He came to save us from our sins. Mi nuh know who put this one foot up. Yes. And even though we cannot see him, we just believe in him, we read of him, we pray to him, all of these things. And that is how we grow our faith, is by doing those things, coming to church and all of that. True. So that's what we want to do, is we want to invite you guys all to church on Sunday. It's on Beach Road, right across from... I told him about that too. Okay. That's good, that's good. Which one is that? It's the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Okay. We can direct you. When, on Sunday? Yeah, on Sunday. Dem nuh tek long. Yeah. 10 to 12. Dem nuh tek long. Yuh a go, Falan? That's nice. Yes, mi go a Catholic church already, yuh know. A Catholic? No. It deh near to dem. Mi tell yuh seh mi used to fi go round dem, di people. Mi used to fi go round dem. And mi go dem harvest and nuh food up deh. Catholic church mi grow up inna. Dem treat people nice. Dem nuh care how yuh look. Dem nuh business. True, true. Dem nuh worry bout dat. Dem nuh even look pon yuh weird. Dem know like fellas look pon yuh weird up. Dem nuh look pon yuh no way. Dem come greet yuh like seh dem know yuh long time. I say a prayer and come and faith. Dem all deh a gateway a wait fi greet yuh fi come in. Somebody seh yuh must pray for them. I want see him fi go mash up. Prayer, yeah, we could say a prayer. Yes. Shayna? Daniel Rowe. Shayna. Alright. But you think you guys can make it to church on Sunday? Yes, we try. Just across from the supermarket. Yes. Somebody bring your look here. Okay, well, yes, we can. We need you to say that, like, yes, money, we'd love to say a prayer for everybody. Yes, what should we pray for? Put some things in the chat. Daniel Rowe. You say what you do want him to pray for? For you. The God is love. Yes, Outlaw, God is love. Yes, sir. Not from Utah. Not from Utah. Somebody say big up from Utah. No, Toronto, Canada. Pray for the chat. Okay. Yeah, pray fi chat. Pray fi everybody inna chat. We need more love. More love. Oh. Pray for my So pray for everything, yeah. We could pray for those things. All right, let us pray. Yeah, let us pray. Let us pray. Dear Heavenly Father, we thank Thee for this day. We're grateful to all meet together today and be here on this live stream to talk about Your Word. Lord, please help us to be able to attend church this Sunday and help us to be inspired and to uplift everyone around us. Lord, please help everyone in the world and everyone in this stream to reach their goals in life and be able to feel Your love each and every single day. Lord, we also ask Thee to help us be good examples of Jesus Christ, that we can inspire and uplift everyone around us. Lord, we give thanks for waking up this day and having life. And we say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Awesome. That was great. Yes, thank you. Thank you. That was great. Thank you guys so much. We really appreciate it. We'll talk soon. We'll talk another time. Yeah, man. Blessed. It's good to meet you. Good to meet you. Nice to meet you. And that is Lato. Nice to meet you. Nice to meet you, Lato. All right, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Yeah. Wow. All right, bye. We'll talk Yeah, man. Thank you. Bye. Blessed. I hope I see you guys again. Yes. Oh, that was your shoe. Oh, yeah, that was. Ah. One pair of shoes. Where's the other one? Oh, it's at home. I was just getting it fixed. Okay, cool. You want a bag? Sure. You want bag? We can have. You have bag in your bag? No. You have bag in your bag? Yeah, Brittany always have bag in her bag. You have bag in your bag? You have bag in your bag? Hear how Falan seh it. You have bag in your bag? So guys, we deh pon live. A Talk Up, Talk Up TV one. Unu done know seh we haffi do live. So we a do live. We have some visitors. So we have a little chit chat with dem and dem pray fi we also. And dem a go bye. Bye. Yes, bye, bye, chat. Yes. Bye. They like having you. Yeah, we'll miss you guys. Blessed. Thank you. You get little word of God, you want money. You get little blessings, you want money. You see? Sapphire? Wah yuh a do? Oh, cheese, yuh a poser. Alright. Yeah. God is everywhere. Wow, thank you. Fi true, sorry about it. Yeah, true. Yes. Yes. Listen, man. Mi nah see dem a come and up tell dem every day. I'm right here so. I hide dem out. Mi nah do that. Cause we have to learn. Used to go learn fi read. I been still drive up this church a little longer. Mi go a Mannings. Brittany. Unruly. But every pickney weh go a Jehovah Witness church, Mannings dem pass fi go. Dat mi a tell unu. I used to go to Jehovah Witness church one time. But dem people, a church mi go. A church dem send mi go. Mi don't know why dem send mi go so much church. I must be demon. All right, Rosemary. Right, that's all. You can't find God. Yeah, mi coulda find. No, you still can't find God. The same thing we a go a church with dem. Dem now, a Sunday a church, Sunday, 10 to 12. Dem want a church, dem send mi go. Amen, Daniel. Brittany, what is this? What is this? What is that? Must be shit. When you want smell it, taste it too, man. No, sir. My bag. Mi think dem did just stay longer. And dem just want see mi. You see dem call mi every day, you know? Every day dem call mi. Every day dem call mi. For your phone? Yeah. Mi nuh ignore dem. And everyone mi see dem, mi always seh, "Hi, Mormon." What you want to expect to see on him? You say did a vex, you know. White, white, look white one. The one that you pretty though. Yeah, yeah, see Brittany, the touch, touch, man, you young one. Come on, you pretty. No, sir. A mermaid you have, you know? You don't see a mermaid you have? Look, you know, what? You have your number? No, no, the fat one call me. Brittany, yeah, the touch, touch off a man and then do the same man. But him ask mi seh, "A weh mi name?" 'Cause him nuh know mi. And a one send him. What a girl love man like that? The other one, you know. What a girl love man like that? But seh if you have a man love. Come from India. No, you can't call him fat one. You can't call him fat one. Ibrahim, you can't call him fat one and then sitting there call him fat one. Big up yourself, love you too. Call him fat mi can get Marcus Peters! Big up yuhself. Right deh so, God bless yuh. Mi seh a while ago we was talking to some more men. Dem come and pray for us on the chat. Yuh get Yes, prayer. Mister R, big up yuh from where I call yuh. Never see, never hear. Mi deh yah now, true mi have one likkle headache. Mi nuh know pon Thursday mi head cyaan hurt mi, so mi decide seh mi nah tek no pill today. Mi just a talk less. FK Samuels, big up yuhself. No, sir. That's why mi nah medicine a likkle. Samuels inna mi family, yuh know. Armstrong dem weh deh pon yah. And I send to the Jesus. Let mi tell yuh, that's why yuh see mi. Let mi tell yuh one thing weh mi always try fi nuh do. Stop brush pon mi, man. Brittany, listen to. Yeah, listen. Listen. Yeah, man, mi good. Hey, let mi tell yuh something. See, yuh pickney root out one a sugar plant. Lord God! Right, root it out a root and put it down a ground and see tear off every leaf off a next plantain tree deh. Lord God! Eh? Lord God! Dem go chat. Mi is going to chat. Dem pay mi. Yeah. Girl, listen now. Nuh bother go shop, 'cause yuh a shop and then yuh wake up late, yuh know, 'cause mi, yuh see, by the time reach a Kingston, mi a call and seh, "Girl, I'm at Kingston. Where yuh at?" The time yuh just a turn inna bed. After I finish shop, done mash yuh up. Yuh know, seh chop yuh one big shit inna plane. I tell man fi give mi tears dem. Yeah, but I ball fi woman weh left because weh dem left mi. Yuh a ball fi yuh woman dem weh left yuh. So yuh want she forgive yuh fi yuh tears dem. Yeah, 'cause mi waste it. Nuh waste tears, yuh know, so it go like. Nuh waste yuh tears, mama, 'cause right now Choppy want yuh tears. Fi ball fi woman dem weh left him. Eh? Right deh so. Right deh so. My people don't want no Shayna. That's simple thing that I'm not wrong with. Guys. Oh, talk bad. We deh pon di big crime scene. And if yuh have a snake, I will glove. Good night, like funny. Who? You. Look pon pretty Jada, guys. Who pretty? Cute. If yuh appropriate, appropriate. Yeah. No bad mind. I'm a cool friend. She a Indian. I'm a Indian friend. Eh? So that's so fancy. Can't go over here, so. Mama, it's like, what you mean? I never see nothing like this. Hey, God, come. Crime scene, mi dead. Mi dead to bloodclaat. Why? Brittany seh mama eat mango pon crime scene. Mi dead. But mama park di vehicle over deh so come and eat mango. Yeah. After all, which is right. Drink and drive and smash and Where is the mango there? Yuh know, one of dem days, eh? That's a try it when I get mango today. Where is the mango there? Hello, girl. Yeah, I'm camera for mi, mi a beg girl. No, mi seh mi did a get mango today, I'm going. No ramping shop fi yuh tonight, 'cause yuh not dumb and nice. Yuh gonna make a call and seh, "Listen, no ramping shop fi Jada. Send her to bed." Come on, I wrong side. Ah, well, I really doubt it. Watch yuh face, yuh know, Nick. Yuh know, Nick. Watch yuh face. Hush, Choppy. See, yuh take pon yuh feel, yuh take pon Brittany, yuh feel, yuh take pon yuh. Mi nuh feel Brittany none at all. Mi feel a one pointed rock stone. Yeah. A squeeze mi slippers bottom. Tap yuh eyes, girl. Tap yuh eyes. Don't insult me in front of people, right? And nuh tell mi tap yuh eyes, 'cause mi know what mi a seh. Right. Lift it up and then bring it over. bout yuhself front. Yuh seh him all bout yuhself front, yuh know, people. Yuh know, people. Aye. All yuh body bout him a wait tears. Eh. Weh him a bawl fah? Eh. That's how life go. Yuh just panic and just know. Eh. Yeah. When car lick mi up, when car lick mi up, when car come lick mi and mi friend dem off a road and look yuh a Sweet Spice, wi nuh bawl. Wi just come out and turn up, so di body a one now win a car, 'cause nothing nuh do it. Yeah, just one a dem. Just know seh one a dem deh deh. And if a deh so, mi brave, go look. But if yuh think pon di road, mi run off a road, 'cause mi play. Mi head chip on di time deh. No, sir. Shayna, say hi. Hi. I first, when mi bawl, him a idiot. When bloodclaat, man car drive out deh and lick mi and mi friend dem. And wi deh haffi choke up pon him like a dem gyal. When di car come. And when step out, man, just stand up and look, just a look so like, nobody come. Nobody nah answer, wi just stand up and look. That time man drive di car, lift car off a road, gone. Yeah. Wi coulda dead. Him just put a car on di side, boy, man, help, help, help. Yeah, yuh can't deh bawl fi help inna moving vehicle, who fi come help yuh? It happen already, and him, yuh know, bad, 'cause I don't know where him go and lick up all the fix. Yuh know, no, yuh know, 'cause 25,000, it done. It coulda worse, but him haffi just give thanks. So that's what I mean. Officer, alright, mi a go tell di officer now seh police gonna come for his vehicle. The wrecker come, is going to the station, and it's gonna go on the wreck, and it's going to pound. Okay, okay. It's going to Montego Bay. It's 25. Okay, okay. All right, all right. That is it. That is it. Move, move, move. Interview. Yeah, yeah, yeah. Live interview. We are here live in Negril. From Talk Up, Talk Up TV 1. What yuh seh? What yuh want? Eat it. But it break off, but it must have break. Panic him panic. That's a sinking. A panic him panic, man. It must have break. She a seh she nuh press no gas and she a hold brake and a floor brake and di brake nah work, but it must have break. Panic him panic, man. Yeah, straight up now. Night come down, we nuh done shooting, but because this happen, we don't know anything going on. Yeah, man, mama run off di vehicle over deh so and seh di vehicle nuh have no brake. Alright, alright then. Alright then. She a wine and So mi here pon di phone and mi a seh, "Tax, yo, mi ratty. Yo, mi see Tax rush out like him mad, yuh know." And him foot dem a shake, see him foot dem a Yeah, well, mi give thanks. No, man, so they just come. Mi give thanks. So they just come. Nothing more sun happen, yuh see. Yo, so they just come. And so we just come say now. I say, sit down. See the pier. I'm still press the brake and it's still there. The brake down. See me. He can't go through the dashboard, he can't go through the window, yuh know. See, Anika, minus enough pressure. Yeah, ball go one car, yuh nuh ready. Anything fi happen, yuh happen, man. I see they are not much around. But give thanks to the great one. Anika was pressing gas, she said, "Floor it." And she don't hear, she don't, no gas coming. No, no brake. Floor it and it nah stop. She floor it and it nah stop, mi seh. Anika seh she in there seh, "Help! Help!" And mi seh, yuh see Anika have one broad mouth, yuh know. And mi a seh, yuh can imagine how Anika mouth a come wide like a dragon. She did everything. Everything. Video him out, video him out, video him out. Video him out. The baby want you, baby want you. Video him out. Come on, hurry up now. The other woman. Annie, what do you have to say? We going to the shop and come back. One, yuh bad mind like a yuh mama. What mi fi have to say? No, wait, wait, hold on. But the man brake never did a work. What man a tell mi bout? Fucking malfunction. Look here, man, yuh brake never did a press. Yeah, man, mama park di vehicle over a gully. Mama park di vehicle over a precipice and seh him floor di brake and di brake nah hold, di brake nah work. And di window dem nah wind down and nothing nah work. So, mi don't know what gwaan deh so. Anika ball. He get back in it, and then show that thing. It wind up, it wind, and it wind up, yuh know. And he goes, "Help! Help! Help! Help!" Bad out yuh mouth like when. Ay, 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 and pull out yuh eye. And pull out yuh eye. Lord God. And he go in there. No, no, don't say send and buy something. When he come, he couldn't stand up. Yeah, stand up. I say him foot dem never shake. When mi and dem just come, I say him foot dem a shake. If him stand up, him dead. Yuh know, mi tell yuh, if him stand up so, him drop. Poof over there. And I know he get the strength in him foot now. But then, so they go see now. Come on, yuh nigga, bawl. I seh, Jesus Christ, but can't mash up now. What mi a go Mi seh a big weeping mi come see Anika pan when mi come down yah. Yeah, come on, calm down. Look at me, come with A so mi know seh a she when a drive di bus, yuh know. Yeah. Anytime him a bawl, mi just come. Him a cool, nuh come, him a cool down. Yeah, artist. Nuh come, him a cool down. Tell yuh seh Anika put on some. A bawl fi help. Bawl fi help. Yeah, Axolotl, what do you have to say about this crash? Well, right now we can see that the girl is panicked because she says she's pressing the brake, pressing the brake, and there is no brake while the bus full of brake. So I believe it was panic, she panicked. And you know what I want? Oh, the microphone. The Yes, I want to say, you know, it's thank God and good for the mercy of God that the bus didn't flick over, you understand what I'm saying? Okay. Yes, and it don't have a lot of damage to put Anika in more problem, you understand? Okay. So what I want to ask you, But what I want to ask you now, Mr. Axolotl, what Yes. On your behalf, what do you think? Do you think she was pressing the gas, or do you think she was pressing the brake? What I think, when she pressing the brake and don't get down, she gets so panic and hold on to the steering. That's when the vehicle go over. 'Cause what I said, if she was pressing the gas, I believe seh the bus would have flick over more. So more, lot of more damage on the bus. Okay, so it could be in a sense where she start the vehicle. Yes, put it in drive and the vehicle start to move. Remember, when you put the vehicle in drive, it's a automatic. So when you put it in drive, it gonna move off. Right. So by the time she press the little gas to make it go, it just move on that speed, you know. By the time she press the brake, she panic, she go right over. So Okay, so let's just say then she panic. Yes. The moment the vehicle start to move, she panic. Yes, she And the vehicle went straight over. Over And she start to cry. I heard that she was crying like a baby. Is that true? It's not like a baby. She was bawling like a baby cow. Like a baby Like a baby cow. Like it's a calf. Moo, moo. That's the way she was going on because she thinks she have a lot of problem to fix. Okay. And she worrying about, it's not the vehicle she worrying about, you know, she worrying about the money. Oh, it's the money, the money. 'Cause if she will have the money, she won't worry about the damage. You understand Okay, I understand, yes. But I see a wrecker come and take up the vehicle now, so Yes, is that the vehicle over there? Yes, the boss is watching out the vehicle. Nothing wrong with the vehicle, you know. It's just a little minor. But from what I see, she's telling some lie then because she said the vehicle don't have any brake. And I swear I see somebody drive the vehicle. That's The owner for the vehicle. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Panic, you know, when someone panic. Okay, so any more eyewitness was here? Chop Lad was here? Chop Lad come late. Chop Lad come late. Mi come late, but one other driver was here and the other driver. Okay, all right. You talk to another driver and the driver said what? Yes, the driver was right here. The driver next one of the Voxy, and she said, the driver said she was not driving fast. Okay, okay. Just a little accident. I am going to do a little interview with actor Chop Lad over here to get him opinion. All right, Lotto, 'cause I already get few. Yes, actor Lotto, based on the accident weh happen not too long ago, what you have to say about it? It was on. Listen. You're going to talk what you see, and you also can talk what you hear. Okay. Remember, you know, dead man tell no tales. Okay. So, Lotto get shot. Yes. Mi never deh yah. A nuh mi. Never deh yah. Lotto out of this world. A nuh mi. Because Nick get him out of the world. So. A nuh mi. So listen. Mi nuh know what yuh a talk about. So mi was on set. Mi never down yah. Mi was on set. Chop Lad, mi never deh yah. Excuse me, excuse me a minute. Sir, I just spoke with you a while ago. And if you continue like this, I will have to call the security guard to escort you. This is what's in a courthouse. When you stand up in front of somebody, dem a tell lie pon you. You get horrible and ignorant. You get your freedom of speech. So, so you fi stand up make people tell lie pon you? So you want me to call the security guard? If you want fi true. You want me to call? Listen, security Brittany is not an easy security. You know, don't let me call her. So, you can speak now. I was on set. We was. Good day, peoples. My name is Jane, and I'm here representing for Prime Time. Oi, oi, oi. I didn't pass the mic to you as yet. You need to shut up until it's your turn. You need to shut up until it's your turn. I am coming to you in a minute. Who's up for the mic? I mic this. Okay, I was Hold on a minute. Yes, go ahead. As was Give me a light off of the mic. Okay, we was on set. Oh, this is the right person to get the information from, you know, but go ahead. Who yuh fi interview, yeah? Proceed with the interview. Look here. Me? We was here and we seh, "Come, come vacuum the car." Mix up. People interview turn out in a mix up. We are helping in the meantime. Explain. Him seh something to mi. We never really too take it, because you know mi, you know mi. Kufalan round the baby woman. He seh we are rare, rare, so we left. You know Kufalan back. Kufalan wicked. Kufalan round the baby. I think a prescription. Yes. 'Cause we are, yeah. Kufalan. We are help him out, help him out. That's the only. We are vacuum already. Mister, we are vacuum already. He said everything, but the vacuum good to me, you know. Show them how, you know, that me and go and do. Yes, you. Yes, back to the interview, as we were saying. Leave that alone. As I was saying, yes, we was on set, yes, and Latto get shot. Latto get shot. What type of shot Latto get? Was it front shot, side? No, gunshot. Back shot. Back shot. We was on set. We was filming a movie. So, okay. Nick take the gun from me and shot Latto. Help! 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 She press brakes and no brakes. She never know if she floor it. No, park. So, she never know if she fling it in a park. No, she said she floor it, but she didn't sink it. But she, yes, woman not sinking, and that's why you know why only flooring. So Latto is a dead man in the show. Yeah. So we don't have to think about Latto. So Latto have no speech then. Yeah, look like nothing, no speech now. Nothing hasn't been sinking on Anika since lately, so she don't know how to sink nothing. So, you hear me? She hasn't been, you know? So part four of Squaddy Too Rude. So look out for part four of Squaddy Too Rude. It's gonna be epic, epic, epic. 'Cause you done know seh mi and Squaddy a take over business now, man. I want to see you, man. We're running ground right now. Yeah, man. Mi and Squaddy running ground right now. We not laugh, you know. And so, yeah, so they get to the top than them, and so we do it, man. Mi and Squaddy running ground right now. All right, people, I am not sure if you clearly understand what happened a while ago, but he started off the interview so nice and then he switched. So him get a little confused along the way. Yeah. So if you not catch it, you not catch it. Yeah, so look out. So look out for Squaddy, part four. Part four, Squaddy Too Rude. Part four now go normal. Behind the scenes. You kill my baby daddy. You wash it out. You kill my baby daddy. So how am I going to get money to take care of Britney? Don't worry yourself. We can't talk hype on camera. So we don't talk peace, right? See mi a gun. Yeah.